mimi udjo hundrezi, yatsinipve. Sha ngamwambioni katsidjirenge miadi yangu. Uka mdjo wana ne sirikali ya kikatili ya Azali. Ngamdjenda kinyumeni hata la shaka fihiro. Hau ye roho hangu iro. Yapvo nge lazimu sontsi pia, ritsirentsi wananyasi, ritsanganyihe, rende rawane sirikali inu, ili ritsamba riitowe, ha uharaka, pvatsina shaka, wanadamu wadjuwe, irudi, nimwambieni ukaya, Mnyezi Mungu ye handza mbwalo itifaki, 20 صابرون يغلبون 200. Kayadjo mkinishiha Azali yarishinde, eka tsi ndapvo ratsambaliana. Ze miyo yahatru nge lazimu itsanganyihe, ye ziungo zahatru zitsanganyihe, ze mali zahatru zitsanganyihe, ze akili zahatru zitsanganyihe. Sha wa Komori, namlawe uhara, ba mnikoni ushindzi, tsimwambiani ko mdji, o mringu, uguho, na haraka ngamdjo udanguha, Azali, halala nayi, ngudjudjuwa nayi, yende nayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandza ritimizi mbapvi, mana ngapvo habari yambao ukaya yeye Colonel Azali yambao ukaya wandru hususwan ikao lazimu ngwandzo watolwe hunu duniani, yaani hususwan arenge ndo wandru ikao waka parti ndzima naye ama ndawe, ama Idi Bwana, hudja wandru wambao ukaya ngapvo Madza Razida, nge apvo ngapvo Maître Larifu, atulwa harumwa liste mana kadja digérer ukaya, oui, oui, baisha harumwa zasizisha, adjitowa harumwa hindrini opvo waona ukaya akauha, yaani pvala Azali katolere mndru ikao akanaye adja mrantsi. Madza wasaya ngapvo Mwinyi, ngapvo, ngapvo député Tosha, wadjau. Sha pvo rikandza ridjuwe namna ufikiriwo eze ndrongoo izo. Mana ta Idi ngwambo ukaya, ta ye yarashemeleza uka, eka mdja mtimizi raha. Ya Mungu djo, Mungu djo. Marahaba mendji, ngamtseho na humsikiniya. Hauka wandru wadjuwa Azali. Azali mwanadamu djulihano, mwanadamu wa inudiya. Mwanadamu wa pewu. Mwanadamu ikao ye kafikiri ubinadamu. Wala mwanadamu yahundra hindru yatsuka ushilida shihundre. Yapvo lazima adanganyihe. Ngeze ndrongoo izo ngarizishiyao, ngarambilwazo, ndjadjo zihana, uliyo nde heli nadjuwa Azali. Hususwe zaidi mwanama. Ngamdjuo ka Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi, na mamdjo kaidi kana ula wa hunu duniani, solo siku Mnyezi Mungu ya wihantsi, sha ngamdjuo ka Colonel Azali anuniya. Ukana waitu, lazima wandru wamsha baraka za Mungu. Karina humtrendeya. Hauka sisi karidja dhulumu, karidja rwaitswa. Sha rika uwo, rika ndasi na mndru dhwalimu. Ramwona ye dhulumu. Ramwona hata lo nzunzi ya pvatsu riredjei dingoni. Na ngudjo esheleya, pvwa kabga pvanu ngamrongoo, uka rimwambiya ka omwendo tsi nda unu. Mi tsimwambiya zo. Tsimwambiya omwando wa mwesheleo uka wakati wa mwiso. Tsimwambiya ukaya roho hangu roho yake dja tagayara. Sho siku djo tagayara. Yatsambilwa ni ndrongoo ni mndru hata azishiya, hauka mimi netsuhamba wami ndedje dingoni tsimwambiya zo, lazima azesheleye. Sha Azali wanadamu wa nshi ndao naye, mndru eka ntsi hangaliya, ateka ulazimu ke ula mndru yakana uhususu, yakana dini, yakana binadamu, e mndru ula ka ulazimu kaka démissionner ndeza. Sha Azali nge tayari yatowe roho. Hauka iyo hasa irendeha ada wahe dju, hurwa itso yumba ndrongoo nyango wahe dju. Azali katsina ndrongoo yazifikiriyo, ngitsoka yabaki umwahezi, yadjitajirise, yahundre mali. Ika mwambiye wandru wadjuwa Azali, ndjeno wambiye ka, ye mndru ko, ye udjidhili, hata djidhili ye roho. Sha ntsombe fasiri yapvo. Ngiyapvo mimi kazidja nishangaza, ukaya haini mwanadamu wane bwana inu, yadje yanivumbuwe, yavumbuwe Maître Larifa, yavumbuwe mwana Matosha, yavumbuwe mwana Maidi bwana, nana wasaya ikao ngwawanao, no ukatili wahahe, ngwaonao ni sirikali ka ngwandzo warehitswa. Ngarizidjuwao, tsena ngamwambiye mwana Maidi bwana, yarenge ze hadhari zahe, hauka kwana umre mabunduki. Sha ngwe se baadhwi ya ndziya wazitwaliyao, wamlise sumu mbapvanu wamuwe. Izo ngarizidjuwao ze ndrongoo izo piya, hau watunge, ayi ndrongoo za utunga, no wamtriye prison, wamkaze mbapvanu. She yadja na Idi mduniani Mnyezi Mungu, yekenda yadja na sisi sontsi piya, na mi ngamhambiyo ka Mnyezi Mungu, eka alaani she shumbe shahe, hasa shirere hindru tsi hindru, ye humbuliya ze nafasi zahe zontsi piya, mbuliye milango. Pvahiye utakabari, haro zimbu zahe, izo nde za mndru Azali. Kamfikiri ka Azali ya waswili daraja ikao kapvatsi mndru adzo mshuhudia, mdjo mtowa mfano juzi. Ba hala Shuwani, wo mdji wangu ndami naye. Hala Shuwani, pvafuma mahatru iho, nguna mrehemu. Kadja mndru hata mndru mdzima ye mtru ya manani. Hende he mindru rangu dahoni pvafe mndru hata waswili msiri wa djumwa. Wandru pia baki pvondze. Haswali ye maiti, ye swafi ya handa msiri wa djumwa. Kedjadjaya. Hapvo yakapvo enda zahe. Ike mwanadamu ola haka udjihisi kaye mwanadamu. Ke mwanadamu ola haka udjihisi kaye mndru ya ladhimu ya rumentsi. Ke mndru ola haka udjihisi kaye imamu hama ndehela duka hamba. Bahi wo siku la hore dje mtsudje, hakana ndrongoo mbili ladhimu, yaswani crise cardiaque yafe, hau ya démissionner. Kadjazifanya uka katsina haya, katsina aibu, hata ngapvo wandru wakapvo dhwamana wa kisiasa wa hambu. Bahi hamba ke, ye ula kanda iri, ndipvo tuifati ya tsunda zahe. Sha djidanganya kawe mwanadamu wandzo adjionese. Ani pvanu ya kaya we handza kaye, ya dza tuifati ha, ya dza pia ke malakil muluki. Harumwa ntsi tuna sho. Nge aibu ya mpara juzi, hangu ha. Shuwani hawo, aka mimi ntsombe tsi mshuwani, aka mimi mtsudje. Mi mwana mtsudje, mi mwana mhumbu mtsudje. Ondo hatru, tsihana handu zangu, tsihana wandzani, mi udjidai ke mwana, na iyo nde kapitali hatru apvo mtsudje yangu ndami naye. Yapvo Shuwani kedjoka yoyo, iyo tsi yangu ndami naye. Sha endo mdjini hawo Shuwani. Kangu djihadwa kangena wandru. Zendrongoo izo zimhundru Shuwani, ha bahati mbi, wandru kwadjaka wadjipanga na kamera kapvatsi mndru yafanya ndrongoo izo sha tsikambilwa. Ani zimfanya bwa, apvo mwambe uka Azali hawaswili daraja. Wa upewa Mnyezi Mungu, handisa mlani bahi na mlinde. Ye heli Mnyezi Mungu ataka apvo Firauna, heli Mnyezi Mungu yamfanya. Hamnika makamu hata djidai ukaye Mnyezi Mungu. Sha humono hambe ho baharini, hamtowa, hamwahafu, arudi hamwihantsi le pinda lahe, ngilo yapvo libaki tarehi, yaani udjo udja ngwadjo uliona. Bahi Azali pvala ngufa Mnyezi Mungu hambulia nafasi ya hurenda mbi idje yabaki tarehi, ukaye nde raisi wa pewu, raisi mwiyi yatsukuwa rudjiri humwe Komori, na hata apvaha ngaridjuwa kapvatsi raisi ufana Azali. Ngiapvo mimi ndjashangaya, na mi ngami na tamaa ndjema ntsi muhara, hamdjoda Komori, beshe nge yapvo, hauka ntsina hufa, tsodo siku Mnyezi Mungu amba, na mwamwambia Azali. Uka, reka handza, reka kadjandza. Ngarikubaliano kakana hwenda djumwa ye tarehi 26 yaho mwezi wa mai ya 2021. Reka handza, reka kadjandza. Kapvatsi swadaka wala swala ngudjo henda. Nge eka mi tsika ndaye, tsidjorenga ze micro, ndje na istighfar, niombe Mnyezi Mungu, ngamfikiri mabadji Komori, yinde heli ya ukala, ngamwishiwa na kamtiti, ye hatubu, ya hatubu mfumo, ngaki bandi so djiri madjali wo mdjini tsobo ya hatubu katsi mwafaka. Bahi ze ndrongoo zidjiriyo miri ya hatru. Ze mbwadi zidjiriyo mwe ntsi mabaya djiriyo, harumwa ntsi ya hatru. Ikao lazima ndapvo lona raisi atso mwafaka. Nimnike mfano mdzima, haukaya raisi wa Tanzania, mtukufu Magufuli, ye chrétien. Handjia mwe église, hapara wanantsi wa Tanzania. Hamba wanama Waislamu na mwenzanyu msirini mwaswali tarawehi mwombe Mnyezi Mungu. Hauka corona inu shetwani yeke biro, yeke djudja mwe ibada. Hambiwa nanyi mwe église kana mfanya ibada, babu ade hama ndezinu zidja. Na honi ntsi nkuu hama Tanzania. Mnyezi Mungu asekuwe corona iroha. Pvahe Azali hatowa amri, na mfunge misihiri, na mzalo tunu madzioni. Pvahe Mnyezi Mungu ngumremole bala, la baya la raisi wa pewu, la raisi munafik, la raisi dhalim, la raisi ufanyo ile peuple yahe nayi, ngupveshe walo, ngedjo katara, yinkele ntsize, sha maskini, wa maskini ya ndo wana hahe ne ahli yahe, hauka la banguzi, la panda mbili djo kubakia, haini mwana wa Azali, haini damu, idjo vumbulwa, haini mdjo vumbulwa ulo dzina Azali. Ila ngaridjo mbakia hata dje, wadje wafe, nge ntsina haja nizo, haka sontsi pia, siri cha hunu duniani ngaridjo ufa, ngaridjo ufa siku Mnyezi Mungu ngudjo kaandza, na tsokaza naye kasa ritowa, hauwatosha, walimu hadja wa metre arifu, hauwa mwenyi baraka, yena tsofanya taba ki hunu duniani yatsife. Hau Mnyezi Mungu yamfanye dja Firauna, yafe yabaki yahume yake wodjuwa ndo ndo mwana. Ewa député Toshari, kandza ridjuwe ze zinu zahidjiri wa ngufikiri udje uendelea tahula mwa wandru wa, yaani mawatwani wa Komori, randzi mapolitiki hata société civile, zinu zahidjiri wananyasi wahe daula ya haki na mdzadze mwendza irumbe. Ngufikiri dje wa Komori ngwadjudjuwa walamuhe? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كل شيء سببا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ye hutuba yahangu ya leo, he hali iliyo harumwa ye masiwa ya Komori, sawa no wakati ye mwongozi wahatru Nabi Muhammad swallallahu alayhi wa sallama yakafanya ayi hutubatul wadaa. Apvo nge he hali ye roho yahangu yili ndrawo, omtekelezo ze kalima ndjoko zitekeleza pvanu. Handani, tsibushiriya wo umma wa Komoro, ho ujimlifu wahawo ha mwanamme ha mwanamshe, ha motro ha mndru mduhazi, mwaha mwema wa 2021, ridjangiliye owazee wahatru wasabiki wapvira, wandisa randzi ye ngalama nkuu, rakani yo Said Hassan wa Said Hashim, mama nama, mwengoni mwa walezi wa siasa wahangu, Alhadji Muzowar Abdallah, mziki wangu, Prince Said Ali Kemal, hata wadji waswili mze wangu Hassan Ali yakaoroha juzi, ne mabani hangu, no wanashe wangu, hususwan nde classe politique, nano wazee wahatru wa kimila. Wontsi piya riwaombe Mnyezi Mungu yawalaze pvadjema. Riombe Mnyezi Mungu omwaha unu uhunguze emalandzi rakanayo harumwa omwaha wapvira. Shike Mnyezi Mungu ngudjo ribushiriya heri na ushindzi wa mbwana, insha Allah. Taarifa ya mwando nipvesheyao le twaifa lahangu la ndzaya la Komoro, ndo ukaya riwono zindji, rambiwa zindji, pvafanyiha zindji, sha zabakisha tsena tsi ntsashi. Ha sababu ya izo, ngamtsaho wanama watrendelwa ne mazuki wangu, Muhammad Ali Swalihi Mamadu. Wanama mabani hangu wa siasa, hwandisa rangu nde mwanama Mwinyi Baraka Said Swalihi, dhwamana wahe CNT. Owanama ze Yusufu Muhammad Bwana, Muhammad Ali, hata hawontsi piya ze Mustafa Said Cheikh. Niwambe ukaya, o wakati udja wa ukaya ritsanganye ye masa, ritsanganye ze roho, ritsanganye ze fikiriha. Ha ukaya karina udjuwa rigabili ye simba yinu, eka ze roho ngapvo mwanya uhali. Nipare wadjau wanama walo pvondze. Wandisa rangu nde ze zile, udja ze mwanama Dini Naswir, ye Swalihi Mohamed Swalihi, hata he classe politique rilo pvondze, rwambe uka o wakati udja, djaa al wakati, o wakati udja. Ritsanganye ze roho, ritsanganye ze fikira, ritsanganye ze ndrazi. Ha ukaya, ngamdjihundru harumwa ye hutuba nyipvanda mwana, yafanyiwa ne mwanama Mwinyi Baraka Said Swalihi, ikao idjuse sirikali mnyo, idjuse raisi mwo, idjuse kabine ya raisi mnyo. Ye hutuba iyo, yo nde sha tsongeze ikao, wandru wakawamba Kiki pvala hafu, pvala kadja kaya hafa. Wandru wakawamba uka pvala pvahisa ngulao, pvala kadja, sha kadja kawaziwa, kadja kautilwa manani. Mana Kiki juzi yarengo mrongoo yakaurongowa, pvala ndapvo yazishiya ze ndrongoo zila zambwa mahala. Donc, akapveza yawankuliye, yambe ngudjo funga Mwinyi Baraka Said Swalihi. Yetsi mhura hana gouverneur yaka en exercice, no, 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 Kiki hasisu. Swalihi haka mhodari. Ambe ike ngadu hao, hamba lidjuwa liheya. Na we ngono kasa lila liheya, sha ikaza mbane ngadu mndru tso hamba litso. Eka hambe uka lidjuwa litso, na we ngono ka kweli litso, sha ikaza mbane ngadu mndru tso hamba liheya. Apvo nge apvo nde fasuli nandzo rirenge usiku wa leo. Karina udjuwa ukana langage ndzima, karina udjuwa ukana lugha ndzima, ndasi ni adui wahatru. Karina udjuwa ukana lugha ndzima, ndasi ni mndru riwano ndasi naye. Wesa wakubaliana uka risa riwatsambaza. Yapvo be ngwari ndo andza ritsambaliya pvaha risa riladhimishiwa ne zama, riladhimishiwa ne zimbwana, ka ngaridjo uka pvadzima, no wakati wa uvurana uhisa, o wakati raka umana uhisa, sha pvaha, ngarisahao, e madhwamana wale o Komori, wakubali ukaya, umtsanganyo he Front Commun unu ili ubali résistance, ngandzawo ukaye concret, ngandzawo urumishihe, ngandzawo rike na sauti ndzima, na apvo ezitswa ne zili zinu, ngarambao Muhammad Ali Swalihi Mamadu, ye ne FDF yahahe, no wandru wamuaminiyo, no wandru yawatrendeya, ngarimwambiyayo mwananyasi Mwinyi Baraka Said Swalihi, ye ne FDF yahahe, ne wandru wamuhimiliya, ne le tengwe lamtrendeza, uka wakati udja, ngarandzao amani yahe résistance, umwishiliano he résistance, apvo nge ngarirengao mdji wa Marseille uke capitale de la résistance. Wamba uka maandamano yapvo ano, ushainshi maandamano ka yapvo. Allahu, ngaridjofanya maandamano. Yotsi maandamano ya shi Marseille, ye maandamano national. Ngaridjofanya maandamano ya twaifa ya hantsi siri lo pvondze, oharumwa mdji wa Marseille, capitale de la résistance. Wanu ngwadjola wa Paris, wanu ngwadjola wa Lyon, ngwadjola wa Nice, ni namna iyo, nde mana natrendeza uka ngamtsaho mwana mazile, ngamtsaho wana maboko, karidjaka ndo djware kantsi ze hambe ze ndazi pvadzima na fikira pvadzima, ka wakati udja, ngandzo rifanye maandamano, yadjo wonese mwananyasi Abdallah Abdou Hassan pvahanu yaliyo. Mngu namtukuze. Yamhifadhwi. Ye mwananyasi Sabikiyo pvahanu yaliyo. Mngu namtukuze. Yamhifadhwi. Ye mwanama Muhammad Mwano pvahanu yaliyo. Mngu namtukuze. Yamhifadhwi. Ye mwananyasi Saleh. Mngu namtukuze, yamhifadhwi pvahanu yaliyo. Ye mwanama Zainu, yarengwa juzi. Mngu namtukuze, yamhifadhwi pvahanu yaliyo. Ye mwanama Sakani. Sakani. Mngu namtukuze, yamhifadhwi pvahanu yaliyo. Hata ye mwanama Bobosha, be ngwa yamba haretewa. Mngu namtukuze, yamhifadhwi pvahanu yaliyo. Sha yina mndru yakangeza ngoni. Raisi Sambi, kwanza wa. Ye mna mndru yakangeza ngoni, ngamombo Mwenyezi Mungu ka Mungu ngudjo mtukuza, yamhifadhwi. Sha ngudjo sentir ye poids yahe ye maandamano yahe résistance. Ridjo yafanya, na iyo na mndru ngandzo yatrende. Sha tsi le mfumo vilinu, le George. Ngarombo Mwenyezi Mungu ka ngaridjo djuleza le date, hau ka ngarandzo riconcertana ndasi no wandru piya. Pvanu ye mara ritsotowa le date pvanu apvaha, ngarandzo zi wandru wontsi piya wadjihundre harumwa ye maandamano yayo, yo ndo yaonesa ukaya, we, diaspora ya Komoro, kedjapvuha ze nvuu, e diaspora ya Komoro, wazidi ze nvuu, ye marto waremwa, ani ye nyendo raremwa juzi, yakahandza iduzuwe ye daula ya haki, iduzuwe mdzadze mwendze rumbi. Nana pvanga mbiza wandru wa siasa, ile ikahandza ite uhara, ngarandzo ronese uka kinyume pvandria nvuu, kinyume ze mbwana zirenge daraja, kinyume wandru ngwaaminio plus que jamais ze mbwana. Iyo nde mana ukao, rikapvesha ze risala zinu hondani, ripvehe ne risala inu pvanu ndze. Ngami na bangwe ya risala yanandzo nipvehe ya pvili. Ndo udjuliza wo mdji wa Ntsudjini. Niwambe ukaya, wandru wendji, wandru wendji, randzi juzi zadjiri, ngapvafanywa mabundjilio mendji ho mdjini Ntsudjini, ngarizidjuwao. Pvafanywa bundjilio laho ushababi wa Ntsudjini. Pvafanywa bundjilio laho wanawashe wa Ntsudjini. Ngamwambe ukana wastahamili, ba ntsi mbwana Ntsudjini, ntsi mbwana itsandraya, sha inu mbwana twaifa. Ngarifikirio pvadzima, ridjuseze ngapvo pvadzima, rende mwendo mdzima, ridafimu ye raisi wahe daula ya haki. Ikao, yetsi mndru wa politiki, sha haka waniye Komoro. Na sisi wandru wa siasa, si mwengoni mwa wandru wawaniye Komoro. Sha niwaesheleze wadjau wa mdji wa Ntsudjini ukaya, wasidiwaze ukaya, hula ndo mahala ni hwalale maridjali. Haina ntsamwaha ya siasa, haina ntsamwaha wa zama, Woso kaya simba ila wo mdjeni Ntsidjini, idafimu, kaketsu dafimu yezi, nge dafimu tabu. Leli mana pvalo mndru ngo ishiya, yamba ukaya pvaka msafu mu. Leli mana mndru ngo ishika, pvakaya e mwananyasi miliyo, pvaka e mwananyasi mlimi kao, yedjo hamba seha mlimi, wende mndru ya kauritole mzungu wa pewu, yende akaudora hitswa ndo remfanye zo anzo ndo ujabari, atsoritole, yani ho mdjeni Ntsudjini. Haina wakati pvadja vuhuwo lilo deni, ba huwa ndo wandru wado ukata shawiri, reka harumwa ezi, reka harumwa opposition. Apvo nge tsika handza watsishangaye, wambe ukaya e Komori ngasi dingoni mwa mdji wa Ntsudjini, ho wane kao wozalwa ho mdjeni wa Ntsudjini, no ketsola wa Mtsudjini. Haina za hada yokela wa Mtsudjini. Apvo nge unu mhake dado britsuka, isola wa bakeka watsi Mtsudjini, Abdallah wende Mtsudjini, ulio harumwa eza mazinu, mndru nandze, mndru natsidje. Ngaridjihundrao, ho dingoni mwe mdrumshe wa Abdallah Abdou Hassan. Ho dingoni mwe wanduza Abdallah Abdou Hassan. Ho dingoni mwe mdji wa Ntsudjini wendji. Ikao ngo udauna Abdallah Abdou Hassan. Na homba Mnyezi Mungu kaya, eza ndzo zifanyiha Ntsudjini, za hukaya wafanye manifestation, wo mdji wa Ntsudjini. Eza ndzo zifanye Tsanda, wandzo wafanye manifestation. Eza ndzo zifanyihe harumwa masiwa za manifestation. Ngaridjo tsanganya zombo pvadzima, ketsu andza pvake nusu wafanya na nusu watsodjo fanya. Na ndzo ritsanganye na mtafadhali mziyeze ndrongoo za maandamano. Na ndzo yafanywa uka Ntsudjini, au hunu Itsandraya, na ritsanganye maandamano yake usiku ndzima, rishemeze baba lenga wandru wasadiki watrendi. Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hari trilonge prison nge yapvo, pvatsina mahakama, pvatsina. Imwananyasi Docteur Abdou Salami, zimhundru nge yapvo, imwananyasi Muhamadi Mwana na wasa na wasa, yo nde mana pvoko ngarandzo imaandamano yatsifanywa Abdallah wayoje yapvaha, ni mwana mshe hangu Sadikia, sha neke maandamano ya ho wandru wadhulumiwa, ngari yafanya usiku ndzima. Ika Azali ngudjo nde ya uwa wandru pia atawale wayeshe, hawe ika ngudjo uwa ida mwiti hata ida mwiziye. Iziye wake kwadjo hende o nyuma yapvo, alimuradi, ngari tafadhaliyo. Mdjoko wanama ngwadjo hamba uka ufanya nayi, wamba uka pvanu ngwahudumu maandamano, sha ntsi kina shuwa. Nge ladhimu waziye pvatsifanya maandamano yadjo tsomoza, zinu ya ladhimu rizifanye hadzima, ili ridungane, hauka ngandzo e bwana woyi, yele uka entsi inu ngiyo na wenyi, entsi inu ngiyo na wanu. Yo nde message ya pvili, le message ya raru, ma mwiso, nakandza nipve hazo usiku wa leo unu. Ndo udjuliza wananyasi walo Ziwani, wambe ukaya, waono makafa, sha una watru lezero. Waoneza undre mwananyasi Komanda Faisal, waoneza undre mwananyasi Ministre Sidi, hali ya taabisiwa hata. Yapvaha yafanyere wadjalo lapitali atsungo sano hamune ni pvanu pvavumbulwa Docteur Mhodari, mwoneza undra Sidi, leo wakaudja wakaziwa ye kofia ya uka warengwe mwanamshe hawo, ye mdrumshe hawo, mdzadze hawo, Sadikia ikende wendo fidia, uhe mwanamshe Mkomoro. Uziwani na mke fier, Ziwani na msubuti mnyongo wezitswa, baka mdjaza marombe, Uziwani na msubuti mnyongo wezitswa, baka mdjaza mafenya, na Wakomori ngwao dingoni ndangi wa Uziwani. Wakomori ngwao dingoni, ndaona Sidi, Wakomori ngwao Sidi wontsi, Wakomori ngwao Faisal wontsi. Leo Wakomori warenge idara wamba uka Wakomori, wo mdzadze Sadikia. Mdzadze Sadikia kawo, e mwanama Maître Larifu hazamba ukaya, opvahanu yatsombeha, wo pvazo, usa kapvatsi hunu duniani mndru sudjo kanga mndru mwanamshe wamba Sadikia, kapvatsi tsena mndru asilile, amtafadhali mndru mahaye, yake courage, yake fier, yasubutu yadjuse matso hosoni mwa Wakomoro. Amba he risala ya mwiso, siku ya leo unu. He mashemedji wangu, wa Mbeni, kawo littéraire, harengwa. Mbeni littéraire. Mbeni littéraire, harengwa, habihwa, hatabisiwa. Ngwaone mwananya wa Muhamadi Mwana, yarengwa ho mwezi wa Ramadhani, magharibi. Enda yabihwa, yabubulwa, yaizolewa, yatsuna ndrongoo za sumhundra. Basi ne ukaya shetswa shahawo, ye mbuwa ikao ndo wali, werumio leo, mwananyasi Muhamadi Ali Swalihi hatrilwa perezani ngasi na mahamili zaidi, shao wastahamili. Wambe uka wastahamili yao na hwendelee, résistance yao na endelee, ba wakati ngwendo no kurubia. She discours yafanyiwa ni mwananyasi Mwinyi Baraka yamba uka le 23, le 26 mai, Ngandzo pvanu nde sirikali nyi ndrwadji nyeso nde ya Azali, ila si opposition, ila si wandru wa résistance, si wandru wa classe politique. Be ngwaridjo kwa ila nde yatsongeza leo ili wadjala hayandzo wambo, ali ngoshanga zo kangu dofungwa, ila ngaridjihundrao yapvo na karina uredjeni pvoni. Apvo nge kwezi watukufu wa Komoro. Usiku wa leo unu, arihabiliyo hadjiku ukaya, owandru wandzo wamshangazeni mtsishangaye. Owandru wandzo mtsindzeni twamaya mtsitsindziye twamaya. Owandru wadji ngotsaho wana point mtiti faible. Na mwende mwambe kadha ba wakati opvangu watru. Non. Okinyume leo ndo ladhimu rizidi. Haukaya ngariona ukaya, owakomoro, e solidarité ya wakomoro, ne ndjitihadi ya wakomoro, ngazendo no zidi. Apvo ngapvo kwezi watukufu, o mwiso wahe hutuba yahangu, nguwaparao wandru washangaziwa watsishangaye, ngeparao wandru warinditsiwa watsirindinde, wele ukaya le shendwa sha mwiso shinu, shakafanyiwa. Mhamada Habudu ho mdjini Uziyo. Ndo parao le procureur de la dictature. Ya subuti, yende ya mbo radio, harumwa ndrabo za mtsana watakana dhwahiri. Yende ya djende mdru tsi hindru, apva tso mdru tsi subuti ya mwishiliye, hauishi na ndrabo. Ndiye yambe ukaya, pvapve ha 21 000 euros, ha ndrabo. Ndiye yambe ukaya mapesa ngu yapve shoye hamba, mumini député, zo adjulu, ha ndrabo. Mumini yadjende ya hane ntsu apvili wo mdru heye zambe ukaya, ula ushi zila ndrabo za tsulunga mbapvi hanu. Yende yambe ukaya, kapvana mdru wambo ukaya hakandza fanye kudeta, kapva hata la lunda ingi hakandza fanye kudeta kwa wesa wono mahala nze bunduki ziliyo, wesa ngwaone ze silaha, wesa ngwaono wandru, wandru wesa parisiwa. Watsuka wareti wara ngosi kula. Sha wandru wambo hakandza fanye kudeta, taba kadjenda hifadhwi ze bunduki yazenga, ili watsidjo pase alafu. Yaruliya kazene ze ndrabo za ukaya Mwinyi Baraka Said Swalihi haka pvadzima ndeye na Muhammad Ali Swalihi. Ikoni, wakafanya bundjilo la ilo. Iwe procureur utsodji ustehi. Procureur, iwe procureur hindri. Yapve ntsi sheo, yapve sirikali sheo, yapve wandru sheo. Harimwambe ukaya, ye hutuba ya procureur, yi msidjini, sisi lera msidjini. Ye hutuba ya procureur, yadjirenge, yarenge place ya ministre de l'Intérieur, yarenge utrende, kwa mabala ministre de l'Intérieur nde dungo fanya discours préventif za sécurité na djausa procureur, ashe, we diligente ya enquête, yo ndizo dungo uone, kaende fanyo habala herewa. Sha udo bere amba ukaya ngamina wandru, tsi wa masuri ye Farantsa, la ndrabo ndrovu, wandru na wake makini, zila zikahambwa zimtreni tiso, zila zikahambwa zimsambazani bo diaspora, apvo nge pvatsike mdru dondji harumwa, tsena narila muherike fier no wananyasi, kapvatsi mdru ya waruma, kapvatsi shizo wakafanya, wakaurifanyia, na sisi ngari revendiquer ze mbwana, hauka kwadja pariswa na silaha za nkodo, kwadja pariswa na shona nde wende wawane, be ngwa udjo kaza wandru ndrabo, dje ntsu wani kaza ndrabo, amba kadjopa wandru nde wende warehiswa, ntsu djoka polisi pvanu fulani nde ya mtsindza. Sha lelo, enge wakana na silaha za nkodo wadjoka wazenge, sha wamba ukaya, parihana mapesa, ngapvo wandru wayiwa mapesa, eka wandru wakandza wafanye manifestation, lazima wake na ralisi. Eka ware ralisi wamba ukanda wadjiri beni, hau taxi, hau indrini. Izo pia ce sont des armes légaux, harumwa bwana za démocratique. Na mke mafier bo wa Komori, mtsishangaziwa pvanu mshangaya. Mdru ya wadjiri beni, ngibale wandru usabu ndjilioni, wende wafanye manifestation, iyo tsi délit. Hata procureur yazamba, oui, procureur de la dictature yamba uka, iyo tsi délit. Sha nde procédure, i procédure ndayi. Ndapvo wawadjiri le gari, i procédure ndapvo wasaha mapesa wadje wanike mdru, i procédure ndapvo wamba le gari lidje, le dilari wandru kotasi. Donc, ngamwandzo nambe uka, sile ndrongo za ntsi zite terreur, la ndrongo shangaze wandru, wandru watsishangaye, watsirindinde, sha au contraire, narike fier no wananya. Izo rambao ndo ukaya, mba harunga wananyasi warala hizo. Ngambishihao. Ngazandzo ze enquête zifanyishihe. Karina udjo djiprononcer, ze haba zao ka Abdallah harala hizo. Habu ulo haku. Shikitso kandizo. Yapvo, kapvatsi ndrongo zitsona mwiso. Arimnikaoni wo uradi unu, wa Komoro. Na uyo Mnyezi Mngu nde hamba, e dua inu ya ro iwomba, lazima yo kama kubuli hunu duniani. Izo ya hamba Mungu sha tsi ndami. Na mdru djo swali, ho mabangweni, ho mirayani, haina pvahanu mliyo, la yadumu illa Allah. Basi ke mdru djo djo hapvo tasi hala ula mwananya ufanya kuza zidi, la yadumu illa Allah. Yezi habari za shelwa ihodje, yezi mwamba ngapvo ya hafa, لا يدوم إلا الله. Yezi haringe bihawa, لا يدوم إلا الله. لا يدوم إلا الله. Iyo ngiyo muhimu, ye dua iyo. Haukaya Mnyezi Mungu ye udjibiwa. Eka wandru ngwamuombao, ne dua iyo yo muhimu, iyo rinikiwa, eka wandru wadjanga una sirikali ndziro, hama nda inu, iyo utabishe wandru hama nda wanu, wandru waombe e dua iyo, amhatimisho, amhatimisho. Nambe Mtrume Muhammad, harambia ukaya, بشروا, eka ngamrongoa wandru ndo bushirana zendjema, ولا تنفروا, sha wandru kwado amba zembi. Yo nde mana wakonga ndo mbushirani zendjema, na mbushirani ndjema, na heri insha Allahu Taala. Haukaya, الذين آمنوا يطمئن قلوب. Iwandru waamini Mnyezi Mungu, ويطمئن القلوب, watuliliye moyo hawo, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Apvo nge wandru wodjo vumbwa Mnyezi Mungu, yo utuliza mndru wo mnyu hakuu. Apvo nge narike mwengoni mwa wandru watsodo vumbwa Mungu. لا يدوم إلا الله. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yo, maître, ngaredjeyi yo mana, riparisa habari ya mwananyasi Bobo Sha, ngaridjo kaya dossier ini ngudjo occupé randzi ya omwandoni hula, zila zakamparisa. Sha kado inu riparisa uka harumwa mudji unu Bushini, asiwa ni gendarmerie, sha bese affaire ngaidjo mkinishia uka iendelee hunu Tananarive, na pvanu kasi ya mada zila zavira ukaya poti yakavelewa hula, zipambo za mapesa zikazivelewa, zende zi wamgamati wamveleha Moroni ngudjo, enga ngudjo, mana ngaridjo kaya affaire inu ngawe harumwa hudjo kipeniyo, ngudjo tuamba pvi za habari. Oui, bon, harumwa ye dossier ya Bobo Sha nge lazimu rike très prudent. Ritsambe ndrongoo zindji, pour l'instant. Ini ndrongoo ngizo na wakati wahazo. Ngapvo redjeyi, ze nyakati zidjao, ze ntsihu zidjao. Ridjitamku kiasi ya utosha za uhusiana ne dossier inu, sha izo rambao, ndo uka effectivement, Bobo Sha djana, juzi plutôt, a interpellé o, na pvo nge Mwali, a interpellé o. Bon, pas plus tard que deux semaines de cela, haishiliwa harumwa visioconférence ne instances de l'Office des migrants international, harumwa demande yahe asile politique yahe. Donc, Bobo Sha pvanu aliyo nge en situation régulière, nge demande yahe asile ngiyo en cours d'examen, nayo nge examiné wao avec le plus grand sérieux. Bon, kapvatsi doute ya ukaya statut ngenayo. En tout cas, ngena justificatif ya wonesa ka ngena demande ilo en cours. Eka mndru ngena demande ya asile, mndru kadju arrêtéwa. Fetsu zamba ukaya nguredjezewa mahala ikao hutrawa, hasibabu nde ze tabu ikao, tsuka nguzizwani, sha hazienshi. Yo nde mana yatrawa. Komori juzi. Na pvo kaonesha harumwa tabu, hatrawa, haono ke haki yaho binadamu eze haki zahe, quel que soit ze tuhumu walo nizo usoni mwahe, sha yo ketsuwanika ruhusa, ketsuwanika ruhusa ya ukaya haina mndru djoka hafanya itrendwa. Ba ishika kweli, na ritsuandza uka kweli izo wamdhwaniao, haro hazifanya. Sha yo ketsuwanika shwabaha, isharia ketsuwanika ruhusa ya uka wamtorture. Djeheli ko walo wagamatiwa, wandru zamba wo walo Moroni. Quel que soit ze ndrongoo wambo ka wakandza wafanye, sha yo ketsunike sirikali ya Komori haki ya ukaya wa torture. Donc, oui, Bobo Sha, handa ha torturewa juzi yenda Moroni. Haka sous la torture. Halafu, haka en situation ya légitimité, ya ukaya yatrawe. Bon, donc, we yatrawa, hapvale ze preuves za ukaya haka utorturewa harumwa prison ya Moroni, e demande yo nge examinewa. Bon, si ngasina espoir. Sha eka itsokaya ye corruption, puisque Azali, e gène yahe, e ADN yahe, yo handziwa corruption, harumwa ADN ya Azali, yandziwa corruption na dictature, yo ngiyo harumwa ADN yahe. Pvanu ngapvo wandru ikao uka waono, ula hafifi. Ula hafifi, ula mwanadamu. Bahi yeye, harumwa ADN yahe, kapvatsi ubinadamu harumwa ADN yahe. Yo hambwa dictature na corruption. Eka itsoka à nouveau, ngwandzo yafanye tentative ya ucorrompre ma autorités malgaches, bahi ngwadjo udungana naye. Yo ne mbapvi idjo hamba. Parce que apvasa, eza Bobo Sha ngazidjulwa wo harumwa dunia, karitsudjuwa ajali. Uka haya singa si pvanu utsungorongo, Mngu ambuka ngu havuku, nizo pia Mwenyezi Mungu aende udjuwa izo adjoka ufanya mdzima harumwa si. She, ema autorités wa Bushini, wafanya zila umwandoni, halafu leo tsena, eka itsoka e corruption ndandza irenge nvuu, yapvo kapvatsi hata diplomatie djo urumilwa wakati uwo. Kapvatsi diplomatie djo urumilwa wakati uwo. Donc, izo ndizo nakandza nambe mi na confrère ulo hantsi, puisque ndiho yaliyo. Tsimparisa o téléphone leo, uwo ndo djo occuper ne dossier. Parce que mi tsidjo henda Bushini, baishe leo. She hawe namna iliyo, mndru katsushinda parisa avion, mndru henda iho. Sha normalement, il était prévu, okana ile wela katsidjoka arrêté wo. Bon, sha mi na confiance ne confrère wangu lo iho, ngudjo fanya izo Mwenyezi Mungu adjo mkusudia. Bon, sha izo ndjuwa wo ndo ukaya, ema autorités wahe dunia kamili, wadjo occuper de tout ce qui est réfugié, walo Afrique du Sud, walo Bushini, ngwadjuwa wo ezi za undra Bobo Sha, ngwadjuwa wo uka e demande yahe ngiyo en cours, puisque ndo waka umauditionner 2 semaines de ça. Ewa, kabla utimizi maître, rikandza ridjuwe zo député tosha amba pvanu kaya ngapvo mobilisation ya msinadi ikao ngedjo fanyishiha Marseille, ko Marseille ngendeleao huka ndo mudji, msemo wapvo ulio wa Komori wendji sha ndo mudji ikao e résistance ngiyo na nvuu mana ngaridjoka maandamano yaziwa un peu partout, Nice, Lyon, Paris, La Réunion, Dakar. Yaani, katsuka wandru wasi uhasha, ngwafanyao namna yasaya ze hazi sha wandru wasio vareni, ne baridi, ne vua, ne neji, ne zeno zontsi pia ndo Marseille, yapvo ngaridjo djisa kweli wananyasi wa Marseille uka mze militaire atowa consigne ukaya préfecture amwambia ukaya maandamano ya mfumo vili idjo udja ne mifumo mili idjao hayi couvre-feu, ngaidjo isa 17h15. Donc, wandru wendao ha maandamano ya Marseille ya dimanche idjao, na waende haraka, mana maandamano ngayadjo isa 17h15 au plus tard, yo nde mze militaire message yakaitowa. Sha izo mwahadisi na wananyasi wahe Appel de Marseille. Yapvo ngarendao Marseille ike ndo mdji wa résistance. E pvanu usiku parwana, e ngudjo, e ngaona mahabari. Non, non. Oui, pvanu, iyo ngandzo riwafikiane ukaya hufanya maandamano Farantsa. Harumwa e hawa rilo nayo apvasa ketsi nyangu. Puisque pvanu hata uroha, ketsi nyangu mndru roha. Pvanu rizamba onga sa harumwa e studio inu, horoha pvanu karitsudjoka ngaridjo waswili malaoni hatru. Na pvo ritsodjandza rike pvanu rihadisi, puisque ngapvo couvre-feu, pvale couvre-feu leo 20h yao, maudu nde. Yani, katsudjuwa, yani, wandru wadanganyiha. Pvanu wandru wadanganyiha, ilongo ka baadhwi za région, baadhwi ya midji, halafu apvasa wa décider tsena hama nde Farantsa kamili. Wandru kwatsudjuwa, kange warenga mfumo, au mifumo mili, au mifumo miraru. Donc, wandru wadanganyiha. Yo nde mana ikao ze manifestations zifanyiwao, wandru ngwao complètement perdus, nizo pia. Sha izo ndjuwao. Ukaya, eka ndo wahundra nafasi, wadjao, warenga ufungu. Eka ndo watso hundre nafasi wahadja, he hawa ndziro iliyo. Yo, pvanu hayi, hata mndru yakantso dahoni hahe. Yadjuse madjandza. Yamba ye Mnyezi Mungu kuntolea Azali. Yahuya maandamano. Pvanu hata yakantso dahoni. Nizo ngaridjuwa uka pvanu e opposition ifanywa Azali, e ilo pvandwa mwana. Nde opposition zifanywa Misirini. Nde opposition ilo na nvuu. Bon, e hawa ya épidémie inu ya coronavirus, idja irende ndziro. Sha izo ridjuwa ndo ukaya ngapvo mobilisation, c'est vrai, i préparé wao. Tsena yo ngedjoka mobilisation pvandwa mwana. Yandzo i préparé wa Marseille. Ngarombo Mungu kazidjoka hambwa iho. Ngedjoka mbwa mwando wa umsukuma sérieusement, puisque e maandamano yao, ngandzao yakanye sura na mirongozi ikao ngelola nao, ne ze tabu rizienshiwo, ni hora ndzo rende. Sha ngaridjo zamba no ndrongoo pvenu fwa, zinyakati zidjao, sha ngarombo Mungu ike maandamano yadjoka ufanya Marseille, non seulement idjushiliwa, she mirongozi idjo ulawa pvo tsena, ike mirongozi ikao nge tracé wo, e feuille de route idjo ribalia hata rende harumwa ze voti za nyumeni. Yapvo ngapvo. Upande wa he date, yapvo urambwa kandja ntsi affirmatif raha upande wa he date, puisque ngarandzao rikeneze autorisation pia ya uri permettre, sitsidjarambe kanu mfumo udjao, mais yapvo ngapvo ze mesures, serikali ya hunu, amba kaya pvanu à tout moment, ngwadjo djao udjiréunisse, wa revenir sur ze mesures en vigueur. Sha ngapvo date ya retenir, c'est le 24 janvier. Iyo nde date ya retenir. Bon. Sha ngaridjipermettre uramba ke date iyo, ngaridjo uichanger en fonction ni hawe namna iliyo, sha iyo nde date ra iretenir. Et date de principe, c'est le 24 janvier. Sha mziredjei, puisque ngiyo muhimu. Eka itsuka yende, e hawa namna iliyo, ngendo no kana udziro, ngaridjo udjuliza wandru na kabula. Puisque pvanu risidjuwazo ka pvanu, rikandza rifanye maandamano Marseille depuis le, voilà, le 9 novembre. Voilà, le 21 novembre, mais c'est pas mfikiri. 21 novembre, rikandza rifanye maandamano Marseille. Sha ridja ripvuwa par rapport ni hawa iliyo. Ridja rikandza rifanye décembre tsena. Kadja mkinishi. Bon, donc, ngarombo Mungu ke date ya le 24 ngedjo mainteniwa, sha ngarizambao avec autant de prudence. Ukaya, hawe namna iliyo karina leo, karina udjuwa rigarantise wandru à 100%. Sha ze au niveau ya autorisation iparihaniha. Bon, nane préparatif tsena ngiyo. Ngamfikiri uka ngaridjinikao pvanu mfumoraru hondre mfumone raigabili, ridjulize wandru, e namna ladhimu, ili wandru wadjuwa urenge ze dispositions za usiha Marseille. Yenga pvo ndrongoo za utimizi, harumwa ye mouvement inu ka wata wewe de bishe to sha wamba ukaya pvanu ngasi harumwa étape ya résistance. Yaani, ngapvo wata wa Komori wamba ukaya Abdallah, ola nde Jean Moulin wahatru, madza maître ngudjuo ye tarehi ya Shifarantsa uka Jean Moulin, wo nde mndru waka urésister na Wajaramani, yaani manazi, wakati wakarenge Ifarantsa, haulawa, hakapvo ntsi dju. Sha pvuka Jean Moulin zasa ya zadja, tayi Abdallah kamba ukaya, mi Abdallah, msifikiri uka ika munu wa, ngaidjo isa mana ngapvo Abdallah zasaya, ngapvo Abdallah zasaya. E pvanu madza riparisa o Jean Moulin, ngapvo wabakisha nde wahe ma résistants walio pvondze. Wa pvanu, e bongo pvanu na sirikali ya Azali wadanganyihao. Pvanu mndru udjuwa wa mwanadamu, she ze fikira zahe mwanadamu zo udjuwa udumu. Donc, ze mbwana za Abdallah ya ndonizo, zintsi za Abdallah, sha zintsi zahatru sontsi. Leo watsifikiri uka warenge Sabukia, wamtriya pvala, ike pvala ze ndrongoo zihisa, ike wandru washe wa Komori ngwatsodjo pvatse mihono. Watsentsu ka pvala warenge Abdallah, ika renge Abdallah, uba ika watsi mndru udjo rongowa. Wadjitrompe kado zindji. Pvala waka udo hamba tsena ukaya pvo narirenge ezi, nube karirenge wa ngwadjo roshemeza kado mbili kado ndraru bahi ngwadjo udiwaza. Udiwaza ka pvanu ngasina maha mili bientôt. Randzi Azali yafa kwa yakantsi, wa Komori kwadja pvwaze mvu. Au contraire, hayina wakati wafanya udhuluma, mada zinu wazifanyao, ya ngwatsumwenda wezidisha ila résistance yekana mvu. Plus wakometeo, plus détermination yahatru ngiyo na mvu. Voilà. Donc, pvanu wowo, plus ngwafanyao, plus ya ngwarinikao nafasi ya unese dunia kamili uka pvala sisi karidja trompeha. E mndru ola ndaye, pvala ndaye hadila. Donc, ye ngwambo uka nge tranquille, sha sisi ngaridjo ufanya hata Azali kana hundra ruku. Opvanu aliyo, neno wandru wahe, no, kana hundra ruku hata. Ngwadjo uzimba hata hahamu. Na tension yeheya hata lubahi, hata usiku djo tsambaliya. Sha kana wanika nafasi. Opvandra kaza pvanu, wamfunge Abdallah, wafanye izo wadjo kandza wafanye, si ngari continuer ye combat, ngaridjo revoyer stratégie, nizo pia namna ridjo ufanya. Bon, wamrenge wamwarete, warete Sabukia, yawe stratégie, ngaridjo redéfinir stratégie. Nizo pia, sha izo rakandza rambe. Iyo ngiyo muhimu. Abdallah pvanu aliyo, ye famille yahe pvanu aliyo, daula yahahe pvanu aliyo, wadjuwe ukaya zila zambwa pvanu, izo wakaufanya pvala wakaurifanyia, wakaufanyia ushababi wa Komori, wakaufanyia Komori ya maudu, ile ntsi yahatru ike daula yahahe. Donc, organisation, planification, stratégie, yo tsi affaire yahatru sisi. E yaka muhimu pvasi dju, ridjo ka rikana wanashe watru, rika rikana wananyasi, waka harumwa mbwana, waka uriwania sontsi. Eza wahundra, ngasi harumwa mswiba, tsena ngarikoza one za wahundra. Yo ni mana ikao ze action wowo, waroha wafanye, ngari revendiquer wo, tsena ngarizamba ndo, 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 ndo. Ngari revendiquer wo, hayina djoka udjiri, na zidjiri. Sisi ngari demander wo revendication yahawo. Zahe mapesa, uka pvapvehwa mapesa, baishe 20 000, baishe 30 000, baishe 40 000, Ba she 100 000 euros au 100 millions, wandru kwadjufanya résistance, wandru kwadjufanya maandamano, ha? Na fumbu, na madji ya fumbu, yo handza essence, yo handza wanantsi wanikwa mba hindru wale, yo handza wa entraînewa, yo handza wa, yani, chaque résistance, yo handza fedha. Nizo pia. Donc, mndru atsidja dombe 20 000, basi si ba she 100 000 kasi na uretso ya reha. Puisque ngwandzo wanikwa mba hindru. E udjoka henda Soroda, udjoka henda Mbwanani, henda mwa maandamano, ngwandzo alekeze mndru mshe mba hindru yale. Yalekezwa na mba ndrongo. Nizo pia. E magari neze bisi, nizo pia djoka handza zi mobilisewa, ya ngwandzo mapesa. Donc, e ba mndru ngono haya rende, eka mndru ambe katsitowa mapesa, no rifanye maandamano. Eka mndru nge leader politique, ngandzo wa assume, wambe ka oui, izo kweli, tsipveha mapesa, nena nike ma militants wahangu kaya, na mse wontsi, monese dunia kamili uka Azali, ye dictateur, où est le problème ? Yo kedja haramishiwa ne constitution, yo kedja haramishiwa ne code pénal, ukaya leo werania, wantsi kadha, ezi lo pvontsi dju haho, ngiyo ezi ya udhuluma. Bahi ngamhuniko mapesa yaka ngwandzo usoro ntsi, ushemeze dunia kamili wadjoka ngwandzo ufanye manifestation, ulaani ne zipvira pvontsi dju haho. Yo tsi haramu. C'est prévu par la Constitution. La liberté d'expression. Halafu kamwe ngufanya liberté d'expression, yapvo ngapvo ze conditions. Ngandzo gari ni wadjiri, ngandzo mba itsike nduvu, ngandzo ndjuhe nike machachi, nike, yani ni wandru wa santé uka kweli. Ngamwepvuze ze ndrongo zinu. Wanu wandru wadjo shemeza, wandru ikao kwadja paro militer. Wandru wadjo shemeza, wandru ikao kwadja paro fanya politiki. Wandru wadjo shemeza, wandru ikao kwatsi ma leader, sha sisi ridjuwao ce que c'est rassembler, ridjuwao ce que c'est manifester. Yo ngaridjuwao uka pvala zi affiches, e pvala mfikiri uka mapesa ufanya zi affiches zila ngatsungo mayingoni si. Ila ngandzo wake wandru wa financer, nizo pia. Donc, non, ze banderoles nizo pia. Bon, donc, non, mimi, en tout cas, mimi, am revendique, et am revendique ye adhésion yahangu harumwa ye combat yabaliwa ni Abdallah na Sabuki. Eka ngapvo wananyarao, tsi ndami. Eka ngapvo wananyarao, tsi ndami. Hauka izo ndrongo rafanya, rafanya, rafanya. Mi tsifungwa hasibabu ndizo. Usiku na djana, pvala 2 jours avant manifestation waka ufanya Moroni, tsiparwa ne mapolisi, uka hari pvanu ngufanya maandamano, tsamba oui. E izo mdjoka enda mwambe hindri, tsibwa mkoba, tsiwaonese ze affiches. Zindri ze affiches mdjoka enda kazi. E affiche ndzima ikaza ka Azali, même le volcan est en colère. Yo mwezi 25 ya mars. Oui, 2003, en septembre. Tsamba même le volcan est en colère. Ewa, rakwamba tsena le maandamano yala mwafanya, oui, ze voilà, élections za hibwa, oui, za mois de mars, le 24 mars. Oui, izo pia kabia mwandaya. Ramba même le volcan est en colère contre Azali. Azali eka ngu masiwani pvotso dziha. Yani eka harenge ezi Komori hakantsi pvotso ka dzaha, pvotso ka mabaya. Izo pia le dzaha la Komori lila laka usiha, ila mwiso, pvala nda Azali yaka prezida. Haina wakati yako ukana dhwamana pvotso ka damu masiwani. Yo ngandzo wandru wazidjuwe. Yende raisi yalo harumwa ezi, pvwafa wandru wa buhazi wendji. Pvwafa wandru wa buhazi wendji. Ezitswa zahe Komori zenda zazo pia. Randzi ya redjeyi. Ndo mwaha wa mwiso wambwa kaya eza hanyu ndo wakaze kifu. Wenzao pia. Yetsi mwafaka nentsi. Mnyezi Mungu narihafadhwi. Donc, haini mndru ikao Mnyezi Mungu hamdjaaliya ye udjuwa ukantsi aombe dua, na rambilwe dua, kaula ni muriombe, Mnyezi Mungu yaridjulie hali. Haini mndru ikao ye udjuwa opvahanu pvwalo omturazi, yaomba dua Mnyezi Mungu yarihafadhwi, na ribwadaye, na mbwadaye nyi mlo masiwani, mtsidjipvenu wakati mdjoka ombe ze dua izo. Sha sisi rilo hunu, sisi rilo hunu, na rangaliye mafundi walo hunu, na rangaliye mafundi walo hunu, opvahanu ridjo kantsi, riombe dua yahe ntsi hinu, ba mi, yo mi ngami sûr uka ngaomba pvahanu, ngaomba pvahanu harumwa mswahafu, walo dua yaka uladhimu yombwa Mnyezi Mungu yaridjulie ndrasi. Hauka rikana maraisi, ewa Hadani Ali Swalihi, eya mdungapvo Mmadi Abdallah, eya mdungapvo Taki Djohar, Djohar Randzi. Djohar, Taki, Tadjidine, Sambi, Ikililu. Na rikentsi kwezi rangaliye. Emabaya riyaona opvanu apvasa, ngapvo raisi yaparo one mabaya yanu. Harumwa ezi yahe kapvatsi. Azali haidja. Wakati yaka komanda yahe armée ya Komori, enda mwitriha omasiwani. Wakati yaka chef d'état-major, enda mwitriha. Wakati Azali 1, enda mwitriha. Na zifungo. So iharedjeyi, ihalile. Donc, Mwenyezi Mungu narihafadhwi naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam, ewa marahaba, yapvo wakati wasa ya elo muhimu, elo muhimu, apvo karisweleza, kabla saritilaha, elo muhimu, alo mredjeyini, harumwa ze ntsiku zidjao, heza habari zahusu manifestation ya Marseille, elo muhimu, ezi ya Azali Assoumani, wandru waretene, ndo ukaya, randzi rarenga uhuru hata na leo ndezi yafanya ma prisonniers politiques wendji. Kapvatsi maraisi wapvira wontsi pia 10, kapvatsi mndru yafunga wandru wendji, kapvatsi mndru yaparo subutu funga mwanamshe, eka tsi nda inu, kapvatsi wandru warwahitsa wandru wendji, eka tsi nda inu. Donc, wababa wa Komori, letamati lo bwenza manyu, assalamu alaikum. Na lepwatra li, lipatra, lipatana. Aha. Sha leo ngasi pvala Abudu Mhadji, masala zidi. Lelo hali zinu ngo za waswili, masala zidi. Tsana rikuyamba kwa lipata lipatana, sha leo masala zidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam, marahaba wananyasi, apvo ngaridjo ishiliya ze habari tsena wakati zidjao kwezi.